Inkoyinkayi insimbi yokuqala olulusasazo ngqo lwendaba eStudio 10 kundlungu lwe-SABC Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. Isekela nhloko elinqunyanyisiweyo lecandelo lamapolisa eGuruleni uJulius Mkhwanazi owayesakuba ngumanejala kwakwesi sixeko uGqirha Imogen Mashanzi kunye nesibini esasingamagosa aphezulu bavele kwinkundla kamantyi eGermiston eGauteng. We're seen in isolation from what is happening on the broader Cape Flats. Bayancancazela ijuju abahlali baseLost City eMichel's Plain eKapa emva kokudutyulwa koswelwe abantu abasixhenxe kule ngingqi phezolo. Kwezemidlalo i-tight head prop yamabhokobhoko uVelko Low ilikugalela amanzi uluvo luthi iqela layo linobunganga kwiSkotlani. Molweni nonke apha ekhaya ndingaphosisanga maseko mandigawule ndiwarhuqa. Ingcali yokulwa urhwaphilizo uGqirha Albertus Skuman ixelele ikomishoni yophando kaMadlanga ukuba inkonzi yamapolisa yeli zange yalwenza uphicotho lwendlela aphila ngayo amalungu ayo. Enika ubungqina umnumzana Skuman uthe umphathi wamapolisa obambeleyo njengalwazi Firoz Kachalia ubonakalisa umdla wokumilisela uphicotho wamalungu e-SAPS kwaye sele eqalile ukufakana imilomo necandelo elikhethekileyo lophando i-SIU ngalomba. uSkumane ucacise ngembaluleko yophicotho lwendlela yokuphila ngelithi lubalulekile ukufumanisa kwangethuba ngobutyebi bomntu obuvele buthi vumbu. Ukufumanisa ngokukhabana kwendlela zokwenza ingeniso kwangaxeshanye komelezwe ukuthwaliswa koxanduva kwi-arhente zonyanzeliso umthetho. Do you know how many lifestyle audits have been done in the last 5 years? My understanding is that no lifestyle audits have been conducted within SAPS as of yet. There is a later parliamentary question that I believe came out, I think it was last week, where the acting Minister of Police indicated that they were still in discussions with the SIU to second officials to SAPS to do these lifestyle audits for them. Ukwathi luyatyabula enxilini oluhlobo lophicotho lubiza phakathi kwama-30 nama-5 amawaka erandi ngomntu ngamnye. Kwaye amaxesha amaninzi luqhutywa ziinkampani zabucala. In the current system, to conduct a lifestyle audit, you would rely on the auditee, so to speak, the declarant, the individual under investigation, to submit their own financial records to the auditee. The challenge with that being is that somebody could very well hide some of their bank records. They can determine what to send somebody. If you have an authority with access to financial systems, they would much more easily be able to see the full scope, the full range of accounts with financial institutions. They would have much more access to the government databases and systems to be able to conduct a thorough audit. But what I should also mention in terms of the cost, so I mentioned here, and this is a cost that has been shared in public domain, of a single individual being audited, that it would cost something between 30 to 50,000 rand. uSkumane ingcali kulawulo lwaseburhulumenteni uvele phambi kwekomishoni ukunika ingcebiso ehlakaniphileyo kwezesipolisa kujoliswe ekomelezeni inkqubo yezobulungisa kweli. Ukanti isebe lezezimali lithi liqeshe ingcaphephe zabaphandi abazimeleyo ukuphanda ngezityholo ezivele kwikomishoni kaMadlanga. Kulandela izityholo ezombethe isekela ntloko lecandelo lezobuntloli emapoliseni unjengele Firoz Khan apho kubikwe ukuba wayesakuba ngumlawulo entloko kunondyebo kazwelonke unjengele Molefe Fani wanika ifuthe ngokungafanelekanga ekunikezelweni kweethente eziliqela kunjengele Khan namahlakani akhe ngethuba wayeseligosa eliphezulu kweli sebe lezezimali. Kwingxelo isebe lezezimali lithe iziniki maxabiso ezilawulwa ngurhulumente omkhulu zibandakanya amasebe aliqela karhulumente zilawulwa ngokwesolotya 16A 6.5. Eli sebe liqhube lathi ezi zivumelwano zilawulwe ndawonye yi-ofisi ye-Chief Procurement Officer. Lisebe lezezimali kuzwelonke elibandakanya amanye amasebe karhulumente afuna ezo nkonzo ziza kubandakanywa kwisivumelwano nalapho lamasebe echaza iinkcukacha zeenkonzo azifunayo.
Unondyebo kazwelonke utsho esithi nakubeni isigqibo sokuqesha ingcaphephe zabaphandi abazimeleyo kubalulekile ukwazisa uluntu ngaso yaye akazokuphinda aphawule ngalomba de kuqosheliswe olophando-nzulu. Ibambela nhloko eliqhunyenyisiweyo lesebe lamapolisa asekuruleni uJulius Mkhwanazi owayesakuba ngumphathi kwesisixeko ugqirha Imogen Mashazi kunye namakhosi aphezulu amabini alo masipala bavele phambi kwenkundla kamantyi eGermiston. Ukuva ngokwenzekileyo enkundleni siqhagamshelana ngqo nomakhwekhwetha wentatheli yethu Kelvin Dludla. Cebisa masikwamkele ngoba namagama abarhanelwa xa bebobani. Asibingelele kuwe sibingelele nakumbukeli wendaba ze-SABC esekhaya singaphakathi enkantolo yemantshi la eGermiston. Uzokhumbula ukuthi ke abasolwa abane abafaka phakathi uMogen Mashazi kanye ke no isikhulu esiphezulu ke emkhandlwini emaphoyiseni ke omkhandlu iMPD uJulius Mkhwanazi bavelile la kule nkantolo. Kanti ke okwenze ukuthi ke inkantolo ithi ukuhlaba ikhefu ukuthi ke abameli bebecele ukuthi bahlinzekwe ngohlu lwamacala abhekene nabasolwa. Bakhale kakhulu ukuthi ke beze kule nkantolo bengazi ukuthi ke abasolwa ababhekene namaphi amacala. Kanti ke umshushisi wombuso ubesenxusa inkosi yenkantolo ukuthi okungenani ke abahlinzeke ngohlu lwamacala awamemezelela, kodwa ke abameli babasolwa bona banqume ukuthi okungenani bacela ukuthi ke kuhlatshwe ikhefu lesikhashana ukuze bezokwazi ukuthi ke banikezwe imixingo noma ke amaphepha afaka phakathi ke amacala alaba basolwa. Kanti okube okwesibili zakwethu inkantolo iguqa okokuqala iguqiso ukuthi ke ummeli phakathi kwalaba abamele labasolwa ukhale ngokuthi ke amaziko eindaba ubengazi ukuthi ke azofika kule nkantolo, futhi ke ubesephikisana nesicelo ebesifakwe amaziko eindaba ehlukene ukuthi ke basakazele licala bukhoma ngoba ke leli cala ke lisemehlweni ke omphakathi. Kanti abantu ababoshiwe abantu ke abasebenzela umbuso ke abaholelwa imali yabakhokhintela. Kanti kuthe emva kwama arguments noma izethulo ezenziwe inkosi yenkantolo ke yaseke inquma ukuthi ke okungenani ke abezindaba abanikezwe ithuba lokuthi ke basakazele licala, kodwa yasibe kumbandela owodwa ukuthi ke abashushisi noma laba ke abazobe besebenza ngaleli cala bangavezwa bona ngoba lokho kungafaka ke impilo yemndeni yabo engcupheni noma ke impilo yabo engcupheni. Kodwa bakhona bobani ke abasola bebekhona la eboxini bagqoke ke ingubo eyifudumele. Uyabona ukuthi laba phuma khona engathi kumakhaza, kanti abanye baphethe ngisho ke oplastiki engikholelwa ukuthi ke abanye babo baneimpahla zabo kanti ke bahambile ke basaqunywe eitoxini bazobuya ke uma ngabe sizwa ngenkosi yenkantolo nabasebenza la ngaphakathi enkantolo yeManchester Germiston kuthiwa leli cala lizoqhubeka ngehora lesibili. Ngaphambi kokuthi ngiphethe okuzokwenzeka namhlanje noma kulindelekile zakwethu ukuthi ke abasolwa bobane bafake isicelo sebail. Uzokhumbula ukuthi ke ukusukela izolo ke baqunywe eitoxini okusho ukuthi ke abalalanga emakhaya, kanti abemeli babo bathi ke bafuna namhlanje okungenani balale emakhaya. Kanti ke kulindele ukuthi mabebuya sebe abameli babo sebetholile uhlu lwamacala i-charge sheet ebese ke icala liyaqhubeka kuqhutshekwa nesicelo sebail esingazi ukuthi iyozala nkomono noma inkantolo izosivuma noma izosiphika. Shoshubekho ecebisa. Amapolisa aseTshona Koloni aphanda iziganeko ezimbini zokudutyulwa kwesininzi kwiilokishi zaseCape Flats phezolo ekusweleka abantu abasixhenxe kuzo baze abahlanu bonzakala. Kwele ndaba etafile kwilokishi iTafelsege Mitchells Plain malunga nentsimbi yesibhozo ngokuhlwa izolo kwikona yesitalato iLora ne-8th Avenue eLost City, amadoda amahlanu ebeme ngakwisikroxo ngexa kusiza abarhanelwa ababephethe imipu ze badubula kuwo lahlanza iselwa kwamathathu. Oneminyaka eli-18, oneminyaka eli-19 noneminyaka engama-50. Lo gama amaxhoba amabini aye onzakala balekiselwa kwiziko lezempilo. Kambe ke akudlula ngaxesha lingakanani malunga necala emva kwaloo ntsimbi yesibhozo kwilokishi eMakasgavi ePhilippi East ngokuhlwa izolo kwehlukene inyama nomphefumlo kwabasaze ngobuso elizweni abane abaphakathi kweminyaka eli-17 nama-20 kukudutyulwa ze konzakala abathathu nababalekiselwe esibhedlele ukufumana unyango. Okwangoku abakwantsasana baphantsi phezulu nophando ngezi ziganeko zibini akukabikho namnye ubanjiweyo ngezi ziyelegu. I saw a green car coming up, approaching me, and then as I was standing on this corner by this Nick shop,
Then I just started hearing shooting and the people was running and I saw the bodies is laying and I saw just blood everywhere. Kananjalo iqonga lophuhliso nokhuseleko eMitchells Plain liphefumle ngekhwelo elimemelela urhulumente ukuba axhobise izikhululo zamapolisa kwiingingqi zaseCape Flats kangangoko ukuze zikwazi ukugqala kwaye zisiphule nengcambu ubundlobongela obuxananaze kwiilokishi zaseKapa mihla le. It is quite unacceptable. As the Mitchells Plain Safety and Development Forum, we condemn all forms of violence and we cannot allow thugs to come and rule our communities. Ukanti ke oku kusashiya uluntu luthe nkamalala lujonge enkalweni ngelithi kutheni na latyhafelwa kangaka uxanduva lwengalo engqengqwa yomthetho eMzantsi Afrika. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sinamkela kwakhona sikwabhodisa nakwabo basandla ukungena. Uyakwazi ukuzifumana izindaba kwiqonga le-SABC Plus kunye ne-SABC lehayi. Ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe ibambela nhloko elinqunqanyisiweyo lesebe lamapolisa aseGruleni uJulius Mkhwanazi owayisa kuba ngumphathi wesisixeko uGqirha Imogen Mashanzi kunye namagosa aphezulu amabini alo masipala bavele phambi kwenkundla kaMantyi eGermiston. Umbutho olwanokuba kweli kwabemi ngaphandle kwempepha mvume iMarch and March ubambe uqhankqalazo eMthwalume KwaZulu-Natal. Kule veki ipheleyo enye yenkokheli zalo mbutho uJacinta Ngobese Zuma ibhengeze ukuba kuza kubanjwa uqhankqalazo ngulo mbutho kwingingqi ezohlukeneyo kweli rhoqo ngoLwezine. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uMlondi Radebe ukunaba ngokwenzeka eMthwalume ngoku. Masikwamkele Bhungane khawusazise kuqhubeka ntoni apho eMthwalume. Ngibingelele kumlaleli esekhaya sisendaweni yaseMthwalume okuyidolobha elincane esifundazweni KwaZulu-Natal eliseningizimu nesifundazwe eduzane nogu ekakhulukazi. Kanti ke sibona lapha ke iMarch and March namhlanje ingenele umbhikisho wawo kuleli dolobha elincane. Kodwa sikubonile uma ngabe behamba ngomgwaqo uR102 ophakathi kuka N2 umuya ngasePortshepstone namaphakathi nayo indawo yaseMthwalume. Sibone izitolo zabo kufika eziseduzane nomgwaqo zivalile kanti nakhona lapha edolobheni siyabona ukuthi izitolo eziningi zakhona lapha kuleli dolobha zivalile kanti indawo yaseMthwalume kuzokhumbuleka ukuthi nayo ngaphambilini kwake kwaba kubikwa khona izingane ezesikole ezadla ama-chips ayinobuthi nekungagcina kwatholakala ukuthi ke kusolwa izitolo ikakhulukazi lezi zisendaweni ezitolo ezabantu bokufika. Kanti uma ngabe sibheka namhlanje abamashi bathi bakhathele ukuthi baloke njalo bekhuluma into eyodwa kule ndawo ukuthi abokufika abahambe. Banxusa uhulumeni ukuthi ngalesi sikhathi naye akalekelele ukuze bakwazi ukuthi ke bahambe laba bokufika. Ngizosuka nje ukuze ke umbukele ekhaya abone njengamanje kuwujenge olushawe izimoto ezihamba ngemuva kwayo imashi okukhona amaphoyisa okukhona nabo labo abamashayo ikakhulukazi bakhala kakhulu njengoba ngisho ke ukuthi ke bakhala kakhulu ngendlela abantu bokufika abasebenza kule ndawo abasebenza ngokungekho emthethweni noma abangenawo amaphepha ukuthi basebenze kule ndawo. Abanye babo abanawo amaphepha abagunyaza ukuthi babe kulelizwe. Kanti ke sithole nakhona kule march namhlanje le march iholwa uyena ongumholi wayo iMarch and March uJacinta wakwaNgobese uzama ukuthi ke anxuse kakhulukazi ke imiphakathi yasemakhaya ukuthi ke nayo ke ayiqikelele kakhulu ngalesi sikhathi ingafuyeli noma ingagcini abantu abangenawo amaphepha ezindaweni zawo. Asibuyisele izitambu ngakuwe studio. Sithi ngamana Bhungane. Zingaphi kwamakhulu alithoba iwadi ekuzakhutshiswana ngazo KwaZulu-Natal njengoko ugqatso lolawulo lewadi lujonge ngabomvu kunyulo lohulumeni basemakhaya oluzayo. Amaqela ezopolitiko ngoku agxile kwiinkqubo zawo zangaphakathi zokutyunjwa kunye nokukhethwa kwabagqatswa. Ukhokele ubungqina koluphando uxinise iminqweno yakhe yokufumanisa ibhodi ejongene notywala inetyala lokuphanza ekuqhubeni uhlolo nokunika isohlwayo esifanelekileyo kwabanini bendawo yentselo. Ukanti omele intsapho utyhole abakwandevu ngokusilela ukuqinisekisa ukhuseleko lwabo bebesendaweni yabo yentselo. Ukhokele ubungqina uthi ibhodi ejongene notywala kwakunye nabanini bendawo yentselo babekhathalele nje ukufumana imali hayi ukuqinisekisa intlalontle yabahambeli kule ndawo. The evidence that has been adduced, that is before court, clearly
points that Eastern Cape Liquor Board is to be blamed for the death of these 21 children. It shows that Mr. and Mrs. Ndevu, the owner and the tavern, or rather the owner and the manager of the Enyoben establishment, are also to be blamed for the death of these 21 children. Ukanti abakwaNdevu bayala ukwamkela uxanduva lokusweleka kwaba bantwana bekwathyola abazali ngokuphanza egoyeni abantwana babo. Mna noMrs Ndevu asinakwazi basibe kwityala ngokufa kwabantwana. Ngabantwana ekuthiwa baya enyobeni bavunyelwe uba mabangene into engekhoyo le. Abazali babafi bathi isigqibo senkundla siza kubanika ukwamkela noxa nje singazokubaxolisa. Iclosure le iyawuthi ize at least noko kube kwabantu abagwetywayo. Then we will know ukuthi abantwana bethu babulewe ngubani. Amathemba ethu siwabeke nyani kwiziphumo ze-inquest echophileyo ngoku ezawugqibezela. Sinethemba loba iyagqibezela ngomhla we-10. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndikuGompo City. Sithi ncema wethu kubhedene ikomiti longcelo ibingomba wasenyobeni ozakugwetywa ngomso. Sibuyele ke kwinqaku lethu. Zingaphi kwama-900 iwadi ekuzakhutshiswana ngazo KwaZulu-Natal njengoko ugqazo lolawulo lewadi lujonge ngabomvu kunyulo lorhulumente basemakhaya oluzayo. Amaqela ezopolitiko ngoku agxile kwiinkqubo zawo zangaphakathi zokutyunjwa kunye nokukhethwa kwabagqatswa. Nantsi ingxelo. Ukukhethwa kwabazomela amawadi njengamakhansela kuyisisekelo sokhetho lohulumeni basekhaya. Isinyathelo sibalulekile kakhulu njengoba bengamele nje amaqembu abo kuphela kodwa babuye babe ngabaxhumanisi phakathi kwezakhamizi nomasipala. Amanye amaqembu KwaZulu-Natal eseqedile ukhetha abantu abazowamela kanti amanye asezophuthula umsebenzi. Nakuba ke izindlela zokukhetha zingase zihluke, amaqembu ezopolitiki aphakamise kakhulu izinga kulokhu. Laba bebefuna ukumela iDemocratic Alliance bekumele bafake izicelo kube nenhlolokhono bese kukhethwa ke kulaba abafanelekile. Cabanga ukuthi kubana kuzophasa interview usurenkwe kahle usucabanga ukuthi hayi konke seku right sengayiphatha noma kanjani ngaleso sikhathi nje sekufanele wazi ukuthi inhlangano ifaka ihlo manje kuwena naseyintweni ozenzayo nendlela oyiphatha ngayo emphakathini. Amanye amaqembu okubalwa kuwena ANC bebedinga iziqu zemfundo ezithile kubantu abazongenelela ukhetho. ANC yasiqoka abantu abathathwa ngokuthi abachemile abangamalungu ANC amadala abanye othola ukuthi baba kuhulumeni noma baba komasipala njengomeya njengongqongqoshe ukuthi kube yibona abaphatha lezi inhlelo. Emzomeni yokuqinisa ukwethenjwa emphakathini amanye amaqembu alivulile lolu hlelo nakubantu abangawona amalungu awo ngenhloso yokuheha abaholi abanamafa emphakathini. Sifuna abantu abaziwa emphakathini, abantu abadlala iqhaza elikhulu emphakathini, whether ngabe abafundisi, whether ngabe ama-activist. Solwazi wezepolitiki eNyuvesi Nelson Mandela uBheki Mngomezulu uthi kulokho abavoti bazofuna abantu ababaziyo nababethembayo. Ukubaleka kweqembu kuzobe kungekho eqholweni kulolu khetho. Into ezobaleka ukuthi amaqembu enze isiqiniseko sokuthi labo efolosa ngabo abantu abangenacashaza okuzothi uma bavoti bebabheka babona abantu abangabethemba. Komishana yokhetho isivula ukuphakanyiswa kwamagama abantu abazongenelela ukhetho. Inxusa amaqembu ukuthi aqedele izinhlelo zawo zangaphakathi zokuphakanyiswa kwamagama ekupheleni kukaJulayi. Ithi lokhu kuzoqinisekisa ukuthi amaqembu asengaqala ukufaka uhlo lawo labantu abazongenelela ukhetho uma usuku lokhetho selishicileliwe. Kwendaba ze-SABC ngokuAyinda Mhlongo eThekwini. Luyakhula uxinzelelo kwi-ofisi yomkhusi loluntu lokuba ikhuphe ingxelo ngombhozo wamapolisa kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu. Iyanda imibuzo yokuba iza kuqosheliswa nini le ngxelo ze ipapashwe emva kokuba umgumshelo wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi wenza izityholo ezothusayo ezakhokhelele ekubeni i-ATM ifake isimangalo. Isikhalazo se-ATM safakwa nje kancinci emva kokuba Mkhwanazi watyhola uMchunu ngokufaka impumlo kuphandula amapolisa kwanokuvumela ifuthe lezopolitiki ukujongeleni phantsi amaziko onyanzeliso mthetho. Ezo zityholo zanyanzelisa uphando kwiinkalo ezahlukeneyo kuquka ikomishoni kaMadlanga kunye nophando lwekomiti ethutyana epalamente. Umkhuseli woluntu uthe ezi nkqubo zophando ziye zalucothisa uphando lwakhe ngenxa yokuba amanqina amaninzi bewadinga bekufanele ukuba avele phambi kwekomiti kunye nekomishoni.
nangona kunjalo le ofisi ithi ngoku zimbalwa izigaba eziseleyo zophando ngaphambi kokuba iqukumbele ingxelo yayo. Was then affected by the involvement of the very same people that we needed to interview and obtain information and evidence from, who have been involved in the Madlanga Commission, who have been involved in the ad hoc committee as well, before we could fully engage with them and get the information that we require. Nakubeni nje kukho esisiqinisekiso ATM ithi le ofisi sele icothe kakhulu njengabakhalazi lo mbutho uxoxa ngelithi umkhuseli oluntu ngoku makayiqukumbele ingxelo ngaphandle kokuphosisa amaseko. For the public protector to delay this long for us as the African Transformation Movement, it is truly disappointing. The public protector must do the right thing. Uxinzelelo ngoku aluphumi ku-ATM kuphela koko nakwikomiti yeParlamente ejongene nobulungisa. Usihlalo wayo uXola Nqola uthi ubhalele umkhuseli oluntu kwangoko emva kokufumana kwakhe isikhalazo se-ATM ngokucotha kwale ngxelo ecela ingcaciso kumkhuseli woluntu. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndiseParlamente. Kumbhoxo xa kuthetha i-tight prop wonke umuntu uyamamela yamabhokobhoko ethetha ngokungafihlisiyo uVelko Low iligalela amanzi uluvo oluthi iqela layo linobunganga kwiSkotlani. UMzantsi Afrika uza kuqubisana neSkotlani kumjikelo wesibini weTumente Nations Championship ePitoli ngokuhlwa ngomgqibelo. Wazile ukhulu uMzantsi Afrika ngeScotland ngenxa yokhuphiswano lwe-United Rugby Championship. Kululutho ukuba nabadlali abafana noBone Venter ochithe isihlanu seminyaka eEdinburgh. Ulow uthi nakubeni kubalulekile ukuba nabadlala kwi-URC nabazinze phesheya kodwa oko akuyonto ephumelela umdlalo. The URC is incredible competition, and I think it's really close. Most games do test level. If you take the URC final, it was a proper game, and definitely, yeah, obviously, one knows the boys, but yeah, it's we focus on ourselves and we focus on what we want to achieve on Saturday, whether it's in the scrum or with the high balls or whatever facet of the game. Ukwathi abafuni ukukholosa ngokudlalela ebuhlantini babo okanye ekhaya. It's 1,300 meters. It's altitude, but some teams prepare so well for it. It's international rugby. Everyone's fit. Everyone can run, and yeah, it's just a matter of how you look at it. Iza kuba lityeli lokuqala kambe amabhokobhoko edlala neScotland ePitoli. Kanti uMzantsi Afrika iphumelele yomithandathu imidlalo ngakweli qela emhlabeni wawo. Kodwa ke iqela lesizwe alisithekelanga eyokuba mvanje iScotland ityhile kwelinye iphepha. Indaba ziphelima wethu nto nje utshaba lixesha uMakrila uza kusiphakela kwangolu likaphalo ngentsimbi yesixhenxe ngoNgcwalazi. Makudede bumnyama kuvele kukhanya bechosi behele.